Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Amen. Ana Mulungu. Amen. Mbuye alemekezeke chifukwa cha nthawi ya madzulo pamene tikupitirira tsiku lathu lachiwiri kukhala pa msasa kuno kwa Mwambakulu mu mzinda wa Lilongwe, chigawo chapakati. Mwachifuniro chake ana Mulungu tinakonza kuti tikumane pano kuchitapo msonkhano wa misasa pamene tikuona Mulungu akupitirira kusamalira ana ake ndi kudalitsa mpingo wake mwa njira zonse za chifuniro cha Mulungu. Choncho ndikulandireni m'dzina la Yesu kuti ameni. Amen. Ndikonde mwakufuna kwa ine ngati munthu kuti ndipitirire kulankhula nanu mophunzitsa monga mmene Ambuye angakondere. Dzulo tinali pa buku la Yoswa chapter number 7 verse number 1. Ndiye mwachifuniro cha Mulungu tiye tibwerere pomwepa. Tinali ndi mutu wakuti choyipa mu msasa. Choyipa mu msasa. Pamene tinaona nkhawa ya Yoswa pamene amaona mpingo ukubwerera mbuyo. Ndiye tiyeni tipitirire kuphunzira kwathu kuchokera m'buku la Yoswa. Ndiye kuti lero tsiku lachiwiri tiyambiranso pa buku lomwe lija la Yoswa chapter number 7. Ndiye owerenga muyambanso kutiwerengera. Tili pa Yoswa chapter 7 ndime yake ndi awani, ndipo mawu osogolera pa ndimeyi akuyankhula kunena kuti kuchimwa kwa Akani. Verse 1. Koma ana a Israeli analakwa ndi choperekedwacho, popeza Akani mwana wa Karimi, mwana wa Zabidi, mwana wa Zera wa fuko la Yuda anakapa choperekedwacho, ndi mkwiyo wa Yehova unayakira ana a Israeli. Amen. Amen. Mpingo wa Mulungu. Amen. Bible likutiuza kuti kuchimwa kwa Akani. Tinali kupereka malonje dzulo muphunziro lathu lotsekulira kuti tipemphe Mulungu wakumwamba kuti atikhonzesere mbali ina ya mzera wa mauthenga amene tilandire, atithandizire kuchotsa Akani m'mitima yathu, ndipo tione kufunikira kwake kwa kugwidwa kwa Akani. Tinapeza kuti Akani anaona zinthu zokoma mu msasa, ndi anaganiza kuti zinthu zimenezo adzitenge kuti akazisunge, ndipo Baibulo latiuza kuti anakazibisa zinthuzo mu msasa wake kapena kuti muhema wake.
koma pamene timaona kuchimwa kwa kaniku tinali ndi ziwiri zitatu zimene zimatidabwitsa. Chodabwitsa choyamba ndiko kuphatikiza kwa chimoli ndi anthu ena amene sanachite nawo, koma onse amayima ngati anthu olakwa, koma kulakwa kunali kwa munthu mmodzi. Amen. Amen. Ndiye timati tidzichitanso chidwi ndi mawu amenewa. Timadziwa tonse kuti chipulumutso ndiye khayekha. Nthawi zambiri tikamanena kuti chipulumutso ndi pawekha, Akhristu timadzabweranso ngati tikuzitsutsa tokha pa mawu ena amene timakapeza ku Baibulo, mwachitsanzo ngati mawu amene tikuti tiziphunzirawa. Pomwepo sanatalikire tinaona kuti amene wachimwa ndakani, koma poyamba kutiwerengera malemba akuti koma ana a Israeli analakwa. Amen. Ndiye timafuna tidziona madera ena ngati amenewa, osayiwala kuti Baibulo likamanena za mpingo amanena kuti mpingowo ndi thupi. Amen. Amen. Kazi kumveka? Amen. Ndipo tikapita ku chipangano chonse chakale amatitengera mawu omwewa koma mozimbayitsa, amene akunena wakuti koma ana a Israeli analakwa. Anangoayika mu chinthu chimodzi kuti Israeliyo ndi thupi. Chipangano chatsopano amanena kuti mpingo ndi thupi la Khristu. So ngati thupi lili limodzi, ndiye kuti kuchimwa kwa munthu mmodzi kukuvulaza thupi lonse. Amen. Amen. Paphunziro limeneli Ambuye akanandithandiza kufikira muyezo umene ine ndimafuna ngati munthu. Kufuna kwanga mothandizidwa ndi Ambuye ndikuyesa kuti ndikaunikire chikhalidwe cha ziwalo zimene zimapanga mpingo ndi zifukwa zimene zimapangisa kuti mpingo uziyenda monyinyirika, ngakhale pakati pathu tisakuonana ndi kudziwana zikhalidwe zimene timayendamo, koma tizizindikira kuti pali zochedwetsa zina zimene zimakakhuza mpingo ngati thupi. Amen. Amen. Kotero kuti thupiri lili ku 25A, koma chiwalo china cha thupiri chili kukawale. Chakukawale chachimwa. Chizizindikira pachokha kumeneko kuti uchimwa kwangaku kupanga affect thupi, chifukwa ineyo ndi chiwalo cha thupiro. Amen. Kodi ndikumveka ere? Amen. Ameni. Amen. Chimenechi muchipeze m'malemba. Tsiku lina ndi mtumiki wina otchedwa Gehazi pamene anali ndi Elisa, mukukumbukira akuti kumene umapitako tu Elisa, mzimu wanga unakuperekeza. Zikumveka ere? Amen. Kotero kuti choyipa chonse chimene wapanga kuti kumene kuja mwa njira ina ineyo ndachidziwa. Mutakuona kuti akutipasa the connectivity of the body, kapena kuti kulumikizika kwa thupi limene limatchedwa kuti chani? Mpingo. Amen. Amen. Kudzuka kwa mpingo watsopano mu msasa uno mumayimidwe omadziona kuti tonsefe ndi thupi chani? Limodzi. Kufikira kuti chiwalo china chili kwa mgona, chachimwa kwa mgonako, mbali ina ya thupi limeneli idzilandira vumbulutso
kazi kumveka zimezi Amen. izimva kuti kukhala ngati chinthu china chake sichili bwino. Umenewu ndi umenenso umatchedwa umodzi wa chikhulupiriro. Amen. Amen. Koma sindikuganiza kuti chinthu chimenechi pa mpingo uno wa makono umene tikudikirira kubwera kwa Yesu kuti chimachitika. Amen. Amen. Muchione kuti chinthu chimenechi chidakachitikanso ku buku la Machitidwe chapter number 5 pamene timakapeza nkhani ya Hananiya ndi Safira. Amen. Amen. Mupeze kuti zonyenga za awiriwa zakuseli atabwera pa mpingo akuti unanyengeranji mzimu wacha Oyera. mzimu woyera. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ichi ndi chimene chili chosowa cha mpingo uno lero pamene ndikulankhula pano, kuti kuchimwa kwa wina sindikuganiza kuti thupi ngati mpingo limamva sensi kuti china chake sichili bwino. Kumene kuti ndikupitaku ndikumwamba kodzaza kapena kuti ndikulowa kozama kwa thupi la Yesu, kumene kungakupaseni tsopano inuyo kumadziwa kuti ife ndi mpingo odi koma wapaderadera. Amen. Amen. Chimene chimayamba kupereka mantha ochimwa kuza kujoinani ndi chimene chichi. Chikasowa chimapereka ufulu ochimwa kukujoinani. Chinthu chake ndi chimene ndikuchinenachi. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ameni. Amen. Ngati mukuiona kuti mipingo yadzaza ndi anthu osokonekera, ndi chifukwa chakuti chinthu chimene chichi ndikuchifotokozachi palibe. Amen. Ndiye mwanjira ina amakhala ngati kuti akupita ku chinthu chimene chilibe mulonda, ndi aliyense akhoza kulowa ndi kutuluka. Amen. Amen. Chinthu chimenechi chidayenda mulamuliro wa Solomoni atamwalira Davide. Ndithu mafumu ngati si wani mafumu koma ndi chapter number 2 pakati pa mabuku awiriwo. Mmenemu amatifotokozera za nkhani ya handover ya ufumu wa pa Israeli, pamene Davide amauza mwana wace kuti mwana wanga Solomoni khala pa mpando nuzionese umunthu. Amen. Amen. Dada amuyitana sadamwalire ndikuyamba kumpasa amene ali woononga mboma lace. Mukukumbukira nkhani imeneyi? Ndi anamfotokozera ndandanda, uyu anapanga zakuti mboma langa, uyu anachimwa zakuti mboma langa. Ndi adafika pa mkulu wina ochedwa Simei. Mukukumbukira nkhani imeneyi? Akuti uyu adanditukwana tsiku lina lache ine ndikupita ku Mahalaimu, nditangodusa 2 meters kulowa pa bwato pa madzi pa mtsinje, uyu ananyamula fumbi manja ake osa awiri ndikuwaza kucha kumwamba, ndikuyamba kutukwana choka chisiru. Davide, taona wakuukira mwana wa matumbo ako, iwe munthu openga. Anatukwana mmene akadathera. Munthu wake ndi kuti mmene ndikuchoka ine pa mpando sadafe, sadalandireso chilango chilichonse, koma ine ananditukwana. Mwana wanga umvesese chinthu ichi. Munthu ameneyu uchite naye mwanzeru. Ine ndikupita. Solomoni anagona, Davide anagona atasiya malangizo amenewo. Tate mwana otsala atalandira malangizo sanapepuse malangizo a tate wake. Atakhala pa mpando nthawi yomweyo anayitanisa amene wako opposition. Kazi kumveka kaya? Anayitana ako opposition kukhala pamenepo. Masiku amenewo tikananena kuti anayitana achina Chihana, achina Gwanda Chakwamba kwakhazika pacha pamuzi. Kodi zikumveka zimene? Amen. Inu mboma lino tsopano amene ndikulamulira ndineyo. Mbiri zanu nonse bambo wanga ananditani
anandifotokozera, koma tsopano nimafuna kuti timvane apa. Ndipereka ndondomeko nonsenu muli welcome kugwira nane ntchito mboma linolo. Ndi anapereka ndondomeko, atafika pa Simei anamuuza kuti Simei palibe chovuta iyayi, inuyo lamulo limene ndikukupasani ndila kuti musazapezeke ngakhale tsiku limodzi limene mudzawoloke mtsinje otchedwa Kidroni. Mtsinje umene otchedwa Kidroni mukamawerenga mbiri yace m'Baibulomu ukutchulidwa maulendo 7 pa zifukwaso zolekanalekana umatchedwa kuti Kidroni. Sunali patali koma unachita boundary ya midzi. Kazi kumveka? Amen. Na kuti iweyo uzikhala muno mu Yerusalemu komanso uchita mwayi ndikupasa nyumba ku State House. Ndi amene mmadziwa ku State House kuli nyumba za boma momwemwe. Iweyo ndikupasa nyumba ya boma apa uzikhala pamenepo. Zimene tizidya ife nyumba imeneyi, munthu uyu musamamani ndiye chikamayenda chinjinga chogawa mkaka asimei amalandira nawo. Chikamayenda chinjinga chogawa mchere Simei amalandira nawo. Zimene anthu aku State House amadya Simei amatani nawo, amadya nawo. Lamulo lakuti inuyo amwene musazapezeke tsiku limene mudzawoloke mtsinje otchedwa Kidroni. Tikumvana nyumba yanu ndi pomanga makola ndi apa, anyamata oweta ziweto zanu nawa, abulu azikadyapo. Tamvana sono nkhani ndiya kuti tsiku limene inuyo mudzawoloke mtsinje uwu, tsiku limenelo ineyo sindizachita ngati mene lachitira abambo anga, ine ndekha zakupanga. Anavomera, hayi imene sinkhani. Amen. Imene ndikani chachikulu mwandipasa mwayi woti ine ndili mu State House. Makosana choipa sichimayang'ana malo, angakhale patakhala kuti dziko lapansi lakupasani mtendere maximum umene mumauganizira, koma uchimo ulibe malo, ndipo uchimo ulibe smart, uchimo ulibe nkhanza, uchimo ulibe mtendere. Kazi kumveka zimenezi? Amen. Munthu amayesedwa mwanjira iliyonse mosatengera status imene munthuyo ali pa nthawi iti imene yoyo. Ichi chimene ndikulankhulachi chakuti mzimu wa Mulungu adziyenda limodzi ndi ife nchimene ndikuperekera chisanzo mchipangano chakale. Tsiku linakwana abulu atadya idya. Kazi kumveka zimenezi? Ndiye akuoneka kuti anakonda abulu kukamwa madzi mu mtsinje wa Kidroni. Mbiri ya anyamata amene anasungidwa ku State House kapena amene anali pa basale yolandira nawo zinthu zimene boma linkalandiritsa, amanena kuti mmodzi mwa anthu amene anali ndi zinthu zabwino anali Simei. Kazi kumveka? Ndi anali ndi abulu okongola kwambiri, osalala bwino. Abulu amenewa anatenga kuzilumba za kuserisa. Ndiye kuti mukuyenda mtunda kuserelekera kumpoto kwa Australia kumene kunkapezeka nkhosa za mphongo zonenepa zabwino, mtunda wina umene umatchedwa kuti Basana. Kazi kumveka zimenezi? Amen. Abulu amenewa ndiye inali favorite kwambiri ya Simei, chinali chapa mtima pake kupatula chilichonse chimene Simei anali nacho, akagona mnyumba mwake. Diso limakhala lili panja kukhola kwa abulu ache, ankakonda kwambiri. Ndiye mbiri inampeza mamawa ndi nyamata kuti koma abulu acha mmene anatuluka anawoloka kupita kutsidya kwa Kidroni. Tikunena pano nkhola mulibe. Nthawi yomweyo anakumbukira Simei lamulo limene anampatsa kuti anandiuza kuti ndisazawoloke cha Kidroni.
Kodi zikumveka zimene? Tamvera. Anaganiza kuti ntchito imeneyi yokasaka abulu wanga ndisapase mnyamata ndipangecha. Ndayi zonse Satana amakupasa chinsinsi kuti zikhala za chinsinsi. Anthu Satani sadziwa. Kazikumveka zimenezi? Umunthu wa anthu ambiri umatayikira pakuti anthu Satani sadziwa. Ndipo ambiri aife timaona kukhala chopheka kuchimwa Mulungu nkudziwa, koma timachiona cha manyazi chosakhala bwino kudziwa munthu. Mwapoona kuphonya kwa? Timaona kuti munthu akadziwa kwa ife ndiye ndivuto kwa basi. Kusiyana kuti Mulungu akata aziwe. Mpingo uliwonse, Chikristu chilichonse chimene chimasamalira kuti Mulungu adziwe kuti ine ndikuchita zabwino, ndipo chimo lisindikufuna Mulungu alione. Chikristu chimenecho chimakhala chodziyang'anira wekha, ndipo umakhala wachilungamo kuposera m'maganizidwe ako. Amen. Kodi zikumveka zimene? So akuluwa anakuza anyamata anga, ndamva inu pitani kagoneni zikomo kuti mwandipasa ripoti kuti abulu asowa. Anyamata kata nini? Kagoneni. Zimene zitipanga cha mawa. Akulu amenewa anatuluka panja pa siteni. Akuona kuti kunyumba kwa mfumu kala ngati akacheza kunyumba kwa Davide sanagone, anadikira. Ndi anayang'ana nzipata monse ndikuona kuti alonda atani agona. Anageja nthawi. Zikuoneka kuti ntatuluka pano ndikupita kutsidya kwa Kidroni, lero lomwe ndikakwanisa kubwerera ndi abulu wanga. Zikumveka eti? Ndiye chinthu chimenechi anachipanga Simei. Anachoka pakati pa usiku ulendo ku Kidroni. Anangofunsa makomo awiri okha akuti abulu anu ndi awagonapo uka akupumula amadyera uko madzulo. Ife tinadziwa ndithu kuti abulu awa ngachilendo mwini wake aina ukhala kuti wa kunyumba ya chifumu. Funga kala abuluwa akuoneka mosiyana kuti awawa ndi abulu akucha nga galu wa kwa mwambakulu angafanana ndi galu wako Eliateli. Zingafana ya indago ndi agalu wa kwa mwambakulu angafanana na galu wako Eliateli. Zifana amaoneka panopa kubwera galu wako Eliateli nonsenu musiyazochiza kaso mpaka mumusiazidya ndiwo ndiwachizunguka. Kwezi kuveka ziwe? Amen. Atu wakwa mwambakuluwa kungobwera ndi choka kunyala kugenda wangakale maonekedwe ndachi mizimizi. So atu awa anaziwa kuti abulu awawa special care awawa kuchokera ku State House mwasamalire bwino. Ndiye anangofusa nyumba zingati zoka abulu awako napajapaja. Usiku anamulozera kwa pita abulu ndani kusonyeza kuti panali ena kungoona abulu okhawo zinapanga kuti ifeyo tilondere abulu awa ndi bwana mwini wake. Amen. Kodi zikumveka zimezi? Kungofusa akuti ndi aja ananthandiza kukusa kungooloka naye Kidroni akuti bwana ifetu basi tubwerera ali ine ndikupita. Ndi anayesesa mpaka na kukalowesa abulu aja nkhola popanda aliyese amene anata. Kodi ndani anaona sizikuziwika amene anapitisa ripoti kwanda kwa Solomon. Mene imata 8:30 bero lalira ku nyumba ya mfumu. Nduna asilikali nonse bwerani. Pitani mukanditengere nda Simei. Mene Simei anaona akubanja la asilikali la Adonia. Asilikali firi akubwera. Iye anangodziwa kuti chilipo chimene chatani akuluakulu ikalakwa weka umadziwira ati kuti pamalo pa zinthu sizili bwino. Ine zikakasizili bwino sizisowa. Zikumveka eti? Weka umalepera kuzisangalatsa mazoni kunama nzangayi ngope yiyi kijaji wachimva ola asafuse. Amen. Ndunama. Amen. Manyumbamu timaonera katangani dudu kake mazi osamba kukupikira kanayi.
kasambe kodi mwasamba kale nanga munasamba mazi tuoika iye iwe weka mangoza tukunama maziwa ndi bulangete limene afuna abise china chache. Amen. Zikumveka ziwe? Amen. Weka umangoziwa kuti iyi kani ndikuteka kuti zijaze awawa atani. Zikumveka ziwe? Kodi unadya mami wa mwakaleti dwafukolo kodi bwetito wa mwakaleti kodi nanga munapaka sitoko nanga mainizi munatira zofusa kuweka tesi kungoza akula awawa zijaze akuziwa kuti inaenda tani amapanga chochi ndazo sawa. Somono anangoona kabweredwe kaulemu wa sirikali wozantenga pakomo simeya nazo kuti chilipo chimene chatani apa chachitika. Kodi zikumveka zimene ndi ananyamuka akulu amenewa kubwera kuzakhala pabwalo lalikulu kwambiri akuti mukukumbukira bwana Simei anthu wase mukwaona asonkhana chifukwa chanda tainuyo mukukumbukira zimene tinagwirizana akuti tinagwirizana zoti chani ndi anayamba Simei statement yonse imene anapangana tsiku limene amalowa ku State House kuti akakhale nyumba ya boma. Munanena kuti tsiku limene ndidzawoloke zinthu zonse mwandipasa ndine mfulu ndipo ndilamulira nawo bomali, koma tsiku limene ndidzangowoloka mtsinje Kidron tsiku lomwelo ndizata. Tsopano akuti tu inu tu usiku munawoloka ndiye mwazipesa ndicha ndi mtima wanu. Ine nimafuna muone thupi limodzi anamuuza ndani akapirikoni anatenga kuti pali strategy imene thupi limodzi limene tiliwerenge m'machapter ena kubuku la Korinto kapena kuti kuchipangano chatsopano pa nkhani imene ndikuitenga pa Yoswa chapter number 7 akagwirisa ntchito imene inu ndi ine pa mpingo tinaitaya, imene nthawi zonse anthu tikupembeza koma independent, ndipo guide mzimu wa chidziwiso umene ungamadziwise kugwedezeka kwa thupi lina pamene lili patali ngati mpingo. Ambiri sitidziwa, tilibe sense imene yoyo pa mpingo. Amen. Amen. Kodi ndikumveka ino? Amen. Amen. Nthawi zina zimatipangisa anthu kumasunga mbiri zakale, mpingo wakale. Ndikadakhala ndi azimayi achikulire, abambo achikulire akalepo amene adaonerera kubwera kwa mipingo ina m'Malawi muno mwachisanzo ngati mmene inkabwerera full gospel. Tikabwera ku Malawi kuno mipingo mumayimva ya chipenteyi mayi wawo ndi full gospel. Kamukundimva kale? Mukapeza anzanu akale a full gospel ama 58, 55 to 65 mpaka na kuzafika odi 50 chama 59 kulowa 60 mpaka na analowa chamba cha 60 kumaza fika chaku katikati kwa 76 75. Ama nena kuti muntu amataka ngolowa nchalichi kuti anakachita chigolo amadziwidwa kuti uyu anakata. Munamva nkhani zimenezo? Munamva hapo? Umati ukangolowa nchalichibo amakuitana achimwe tabwera ndi pati? Tabwera ndi hapa. Dzulo sizinatere pongo ima pa mtengo pacha mpaka munalowa pachire. Limenelo ndi chimo pachali chipano lero ayi. Kodi zikumveka nkhani zimene? Amen. Inuyo mukale kunja muonane kaenda akula mpingo akusanjeni kaimanja akupempherereni akuyereseni amagwiritsa ntchito chichewa chimenecho. Kodi zikumveka namulo? Amen. Ndimati nene kuti ngati mpingo walowa kapuchi ndi chifukwa cha kubalalika kwa mzimu wa Mulungu wa umodzi mthupi ililo chedwa Khristu. Liyenera kuti thupi limeneli liyambe kumamva sensitivity ya choipa chachala. Ndikunena cha inuyo pamene muli kutali anzanu pa mpingo akabwera mwaunjikana pamodzi, payenera kuti anzanu
ineyo ndizizindikira china chake kuti m'bale tabwera paseri zulo zinali bwanji. Kodi zikumveka zimene? Ameni. Chifukwa thupi limeneli ndi chani? Ndi limodzi. Izi ndikuperekera chisanzo mmene chipangano chakale chimataniso chimayendera, muona kuti zimene zidalimo. Amen. Amen. Amen mpingo. Amen. Tsono mmene tikuwerenga buku ilili la Yoswa, tikudabwa kwambiri ndi kuchimwa kwa Akani, koma verse number 1 akuti Israeli yense analakwa. Zikumveka kodi zimenezi? Ndimafuna kuti mbali yakuti Israeli yense analakwa musaipange sideline ayi. Imeneyi muione kuti kodi ngati mpingo wonse wa ana a Mulungu timachimwa nso bwanji koma kuchimwa ngati mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Osati kuchimwa ngati munthu ineyo, koma kuchimwa ngati cha mpingo. Kodi Mulungu amachipanga bwanji, amaupanga bwanji consider uchimo wa ineyo pandekha pakati panu. Ndikachimwa ine, inuyo amakuona ni kuti mwachimwanso nanga muli bwanji. Popatula za chikhulupiriro cha paika pakuti Yesu anazafera munthu cha paika. Amen. Ameni. Koma kuyang'anira zofowoka za anthu ndi kutetezera kuti chinyengo chisakhalepo chinaonekera Yesu atapita kumwamba pakati pa mpingo wa atumwi m'Machitidwe chapter number 5 pa nkhani ya Hananiya ndi Safira. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ameni. Amen. Chinaonekera kuti Mulungu adakali pa ntchito yotetezera kuti anthu amene mukusonkhana ngati mpingo chilungamo chizichita iko nonse muziyenda ncha, ndipo munthu payekha azizindikira kuti ndikachimwa kuseli ndanyazisa mpingo wonse ngati mpingo. Maganizo amenewa akayamba kukupezani mudzaonjezera mantha pa uchimo. Amen. Amen. Ndipo Bible limanena kuti uzikonda nzako monga mmene iwenso umazikondera. Ndiye kuti ngati ine ndingakapochole sina nkonde nzanga amene ndi thupi langa, thupi limodzi ndi ineyo. Kodi mpingo uja ndauganizira bwanji ndikakafika pakati pawo ndi mchitidwe wonyamulako ziwanda zimene ndatengakozi ndikupita nazo pakati pa abale aja? Kodi chipembedzo chikayenda bwanji? Nthawi zambiri masabata amene inu ndi ine timakhala tikupembeza timapanga kodi experience chifowoko chakusamva kulankhula kwa Mulungu msabatalo? Timapanga zimenezi, timamva kuti lero lakuoneka kuti Mulungu sanatsike. Ndiunama sizimachitika tsiku lino yeta abale anga kumva kuti lero Mulungu pano sanatsike. Nyimbo omwe aja amayambisa nyimbo koma mtima osadalitsika. Kodi zikumveka zimene? Alaliki ake omwe aja m'matamaja kuima kutsogolo koma hata zimene akunena bwata palibe chimwe chikumveka bwino. Koma mulaliki wake uti omwe watudzana atayima pamene pa nkhani yomweyi koma mmene amalongosolera ayi sikunali kulongosola koma nonse pa umodzi wanu munali mchiyero cha chiyanjano cha machitidwe akwanokha ndipo Mzimu wa Mulungu analiona thupi losavulala lopanda chilonda lopanda kusimphina lili kilini chifukwa mpingo ndi thupi la Khristu Yesu. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti pamene iniyo mukuzisamala kwanokha ndi mmene ine ndimachitira kubafa kutenga chala changa chachikulu ndikumapisa mpechepeche mwazala kuyambira chala chaching'ono
kweche kutsukamo kuthira madzi kulowesa stepe ina kulowesa ngalande ina. Kutsuka kumene koko ndi kutsuka chiwalo chikutsuka cha chiwalo chinzachi. Kuzipatula kwanga ndi kuopa kwanu kwa uchimo mumakhala sokuti mukutsuka chiwalo china ineyo ndili kuno kwa mwamba kuno. Amen. Kuzisamalira kwanu kwa kumene mumakhalako mumakhala sokuti muzimu mukusamaliranso ineyo mukukwaniritsa mawu akuti konda nzako mmene umazita chifukwa mzanga wa ine ndani ndiye chiwalo chinzanga cha chikhulupiriro mchikhristu amene ndimayanjana nawo. Amen. Mpingo mwauona pano uchimo uchi ukufalikira ndiye tamba kumverani. Baibulo likuti koma ana a Israeli analakwa ndi choperekedwacho popeza Akani mwana wa Kalimi mwana wa Zebidi mwana wa Zera wa fuko la Yuda anatapa choperekedwacho ndi mkwiyo wa Yehova unayakira ana a Israeli. Zikumveka pamene pai? Amene anatapa choperekedwa analinda Akani. Koma mkwiyo wa Yehova pa verse number 2 ukuti unayakira cha Israeli yonse. Ndikuwuzeni ana Mulungu kuti mmene Mulungu amauonera mpingo ndi molekana kwambiri ndi mmene iniyo mumauonera mpingo. Mulungu amauona mpingo ngati mwana wake woyamba wa nyumba yache kumwambako, ndipo amasamalira mpingo ngati chinthu chimodzi, ngati mmene inuyo makolo mumasambisira mwana amene wabadwa nyumba mmodziyo. Kumtenga kumuyika mbeseni kunsambisa, amaona kuti akusambisa cha mpingo wonse. Kwa chikumveka zimenezi tikafika pamaso pa Mulungu ndi mawu akuti mpingo timakhala chinthu chimodzi, mumakhala munthu cha mmodzi. Ndiye upaokhawo amauona kuti zimene zozo ndi ziwalo zimene zimapanga thupi landa. Kotero sasamalira diso lokha, amayang'ananso kuti pali dzanja. Amen. Mpingo. Amen. Inunso mukadzakhala mchikumbumtima chofanana ndi mmene ndikufotokozeramu, mumakhala kuti mukusamalira thupi lonse, mukamalambalala uchimo mumakhala kuti mukupewesa thupi cha lonse limene likakwana siku la Sabata limaoneka lopanda banga ndi lopanda chilema pamaso pa Mulungu. Amen. Mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Mchaka Baibulo likuti anatapa choperekedwacho ndi mkwiyo wa Yehova unayakira ana a Israeli. Amen. Mpingo. Kodi tili limodzi pa? Sotamverani. Baibulo likutiuza kuti popeza Akani mwana wa Kalimi. Amen. Mpingo. Amen. Lemba lililonse m'Baibulomu analiuzira, ndipo limakhala lopindulisa pa nyengo yake yoyenera. Panalibe chifukwa choyalira ndandanda wa mayinawa kuchimwa kuli kwa munthu cha mmodzi. Payenera kukhala kuti pali chani pano, pali chifukwa. Koma tamverani, ndisadafotokozere zifukwa zimene anayalira mayinawo, musayiwale kuti inu mukamawerenga buku la Yoswa kuyambira pamene papa mumamva kumayambiriro kwa buku la Yoswa chapter 1 kulekeza chapter number 3 muli tsidya ilo la Yorodani. Amen. Koma mukangofika chapter number 4 mumakhala kuti mwawoloka cha Yorodani, ndiye kuti mwafika pa tsidya pamene anafika pa Giligala. Mwapaziwa ino. Amen. Pamene mpeni unayenda odula ana amuna amene anali atangobadwa koma sanadulidwe. Kazi kumveka zimenezi? Amen. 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 Ngati anthu amene mumasunga so nyengo zoyikika, chinthu chimene chimunachiganizirapo
ngati amene mumasata chilamulo, chifukwa msonkhano wa misasa tikupangawu osayiwala kuti ife ndondomeko tikupanga zinthu za chilamulo. Amen. Amen. Mpingo tikumvana kodi? Nthawi zina osamayamba zinthu zimene tikuziwa kuti sitizikwanisa. Ine pamene pandinene ndibwereze, tisamayambe zinthu zimene tikuziwa kuti sitizita. Ndi bwino kubwerera komwe kucha amene amayika misasa paliponse anasankha zina mwa chilamulo kuti azitsatira, zina zolemesa azisiye. Koma inu ngati mwafikira pa point yofika pa nyengo zoyikika kuti tizazisunga, ndiye kuti mwavomereza kutapa zonse, simufuna kusiyapo kanthu. Amen. Kotero pamene tikuyenda ndi chilamulo tiyenera kukhala anthu oponya maso paliponse ndi kutolera tina mwazitiduswa timene mukatisiya sitikukupangani kukhala mu Israeli. Simunamva? Mukasiya chimenecho sichikukupangani kukhala mu Yuda. Amen. Chifukwa anthufe tikumayenda zigizagi m'Baibulo. Titenga chipangano chakale pamene tikupaona kuti paphweka, pamene palimba timapita ku chipangano chatsopano. Paulo ananena kuti kudulidwa ndi kusadulidwa kulibe cha. Mwana nkhani imeneyo mukundimva? Paulo kuti olodulidwa olosadulidwa zonse ndi Ayuda. Zomveka pamenepo tikabwera ku nyengo za misasa ndicho kutulusa chonchi. Inu nasi mukupanga misasa pa nyengo zoyikika mwezi mwa Etanimu 5 Etanimu basi mwagwa. Kodi tikumveka zimenezi? Amen. Amen. Ndulidwe Paulo akutija kudulidwa kapena kusadulidwa kulibe cha. Inu mwatenga ziti mwathawa chani hapo? Bayona kodi ngani imeneyi? Ameni. Mwathawa kutani kwapa? Kudulidwa. Ndipo ndiye munakupondereza nkukupanga kuti kulibe ntchito. Chikhalireni inuyo ndi anyamata amene mukuyenda ndi chilamulo. Ameni mpingo. Amen. Ngati tikutsata nyengo zoyikika ndiye kuti tikufunika tisamalire kwambiri pali zinthu zina zake zimene tikudziwa kuti inda anali malamulo a Mose, sanali malamulo 10 aja. Amen. Koma inu ndine tiyenera kusamalira zinthu zimene zingatipange kukhala ofokera pa chikhulupiriro chimene tinasankha. Amen. Tsopano afika pa Giligala, ndulidwe unayenda. Amen. Amen. Anakhala kudikira zilonda zipole. Amen. Zapola iwo zilonda anayamba kunyamuka nyamata kumapita. Takwana pano kukhala ana Abraham. Tiyeni ulendo tizipita. Ndi anayenda ndi kufika pa Yeriko. Amen. Pa Yeriko sanangotenga ulere ayi, panachitika kankhondo. Mukukumbukira nkhani imeneyo? Koma nkhondo imeneyo anagonjesa ndi Mulungu mopanda chipolopolo chimene chinagwira ntchito. Mukukumbukira kuti zinali mphalasa za 1st Battalion ya ansembe. Amen. Amen. Zimene zinagwesa cha Yeriko. Mwina anthu ambado wa makono inu mwina ndakuponyani imene tanena kuti mphalasa mwaziziwa zimalipenga zichamayimba ziki. Ndi akuti mmene anazungulira koyamba kuzungulira kacha kodi anazungulira kanga? Anazungulira kangati? Atazungulira kasanu ndi kawiri analamulira kuti awombe chani? Malipenga. Ndi anabangula ndi pamene Yeriko amagwa. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Imeneyo inali system yakamenyedwe kankhondo ka Mulungu. Koma ngati phunziro litatitia ntibwere tione mmene Yeriko anagwera, ndiye kuti tikuyenera kuyala
ndondomeko za mmene anakhalira mupeza kuti mamembala chabe anali kumbuyo kwambiri. Amen. Kutsogolo kunali acha ansembe. Amen pili. Amen. Ndekuti ndifunika kuti inu ndine tipeze gulu la ansembe anyengo ya makono. Amen. Amene ayenera kunyamula cha malipenga. Amene akaomba chipupa chiyenera kuta kugwa kuzimu ndi kuthupi komwe. Tikamayenda timakhala ndi zipupa zimene saliyense amene angaombe ndi kugwesa chipupa mpaka munthuyi atasuntha udindo ndi kutenga taitolo ya unsembe. Amen. Ndiye tinapeza Paulo Petro akuti inu ndinu ansembe acha Achifumu. mtundu wanda wa Mulungu. Amen. Now, musaiwale kuti Yoswa chapter number 7 amene tikuphunzirayi ndiye kuti sopano pamenepa ana a Mulungu, kodi zikumveka mpingo, agonjesa chani Yeriko. Ndiye pafupi nawo panali kamzinda kocheperapo kamatchedwa kuti chani Ai. Amen mpingo. Amen. Zikumveka eti? Ameni. Amen. Ndiye kuti phunziroli mwagwesa kale inuyo Yeriko. Momwemwe tachita kale zinthu zina zazikulu koma ulendo sunathere pati Amen. pamenepo. Ndimati mutatukula maso muyambe kuona timaboma ta nthawi yanu ya makono ya mpingo wa lero timene Mulungu akudikirira kuti ndi ndani ndi gulu liti ndi mpingo uti umene uti ugonjese mabungu amenewo, ati agonjese malamulo amenewo amene ndi ayi kwa inuyo. Mukachepsa mukwaona kuti ndi zochepa ndi chani chimenechi, ndi pamene ana a Mulungu muti mulepherere kukumanirana ndi Yesu. Chifukwa sizitheka kuti mukumane ndi Yesu mpaka mutafika kaye pa malamulo ang'ono a dziko lapansi oyimira ayi muthenga wangawo. Amen. Tikuvana ati? So tipite pa malemba tiyambe kupeza zifukwa. Verse number 1 akutipasa kuti popeza Akani mwana wa Kalimi. Amen. Amen. Ndiye ndimabwera ndi mfundo yakuti sizingatheke kuyika ndandanda wa mayina onsewa popanda zifukwa zokwanira bwino. Tikumvana na Mulungu eti? Amen. Tamverani. Mukapeza Kalimi mupeza kuti ameneyu nda amene anapereka dzina la mnyamata uyu otchedwa Akani. Amen. Amen. Ndiye kuti tsopano payenera kuti kuthupi Kalimi akukhuzidwa ndi uchimo wa Akani, chifukwa kuti Akani apezeke achulidwe dzina lakuti Akani anapereka dzina limeneli ndi Kalimi. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ndiye Kalimi ndi ndani? Tamverani. Kalimi ndi dzina koma la Chiheberi. Dzina limeneli mukati Kalimi mchingerezi kapena mchichewa linkatanthauza kuti munda wa mpesa. Kazi kumveka zimenezi? Koma mukangonena sokuti Kalimi pa nthawi yomweyo ndiye kuti mukunena za Mulungu wa chilengedwe ndi malimidwe. Ndimafuna kuti tiyambire pamenepa kuti tiyambe kutseguka maso
pa mpingo wa lero mmene Yoswa chapter number 7 ikutikhuzira. Amen. Kuti chibalaliko cha mpingo wa Mulungu chioneke kuti chayamba kusokonekera ndi kukumana ndi nkhanza. Tisamalire kwambiri kuti Chikristu chathu chingathe kutenga nawo mbali powonongeka chifukwa cha kalimi. Mulungu wachilengedwe ndi Mulungu wamalimidwe. Amen. Simunafike pakumva. Tili masiku ano amene ife ma Advent mosasamalira kanthu za Mulungu, tachosa chikhulupiriro chathu pa Mulungu ndi kuchika pa kalimi. Mulungu wachilengedwe ndi malimidwe. Simunamve chichewa. Odwala athu taleka kuwapempherera kudalira kalimi. Mulungu wachilengedwe ndi Mulungu wa malimidwe. Simunamve chichewa. Odwala malungo sitikuwayitana abusa kuti tapempherere. Tikudalira ndani? Kalimi. Kazikumveka zimenezo. Mulungu wachilengedwe ndi Mulungu wa malimidwe. Kazikumveka zimenezi. Kufikira muyezo wakuti tapera mitengo yambiri ndi kupera mabotolo ambiri amahebo ndi kwayimika pakati pa mpingo paokhaokha nyengo ya makono ino ndi kuyima ngati Mulungu. Anditsutse munthu ndipo otsutsa akhala ambiri fo pamenepa ndikuononga business. Ndi upasula business ya ma Advent. Kazikumveka zimenezo. Amen. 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 Kuti kubalalika kwa Akani kupezeke sikukungopezeka pa nyengo yokhayo imene akukasirira, koma ndimafuna ndikutengereni ku background ya chifukwa chimene Baibulo chapter number 7 cha Yoswa akutchulira mayina onsewa asanafike pa Akani. Amen.